Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyóre. Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyóre. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre. Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyóre. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Talimi Center online board or torfóttun añí eggúa video loi házir. Foila cúrur mazé Allah Pak Rabbul Izzotor cúkuriya, ogona meherbani. Yar baade añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore durud foranor baade ekkán hotá loi házir óiyi. Ki buli hoilé, zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó decé bidecé, ze honó zagat, toi nizor asóli zaga óilde añárar Arkan. Halote mojburan tái no fari sáde ehón bidecor mazé aái zagói foijjé. Ótolla buli sámnettún hámaká eddin no eddin añárattún nizor decor mazé wafes zagói foribó. Ótolla buli añí ekkán video loi házir óiyi. Toi ki buli hoilé, fottí koumottún fottí zubanor elóm ókkol asé. Hár ek koumottún elóm sára héndilla uggúa koum nái. Elóm sára koum, híbare koum hoó no zaibó. Zendilla niki baf sára fuain ói no fare, héndilla elóm sára hodún koum ói no fare. Híba zora thóribo. Ótolla buli añí hoitó saidde, Bangalittún Bangali elóm asé, Rohingyattúno héndilla, toi fottí koumottún fottí elóm asé, héndilla Rohingyattúno Rohingya elóm hoóde íba asé. Toi ehón beca beci online mazé firi báfe sáde honnáre forar. Toi añára yar age fori no fari, nosib fáça accíl. Ehón Allaye nosib kúli diye. Bormar decor mazé, Arkan decor mazé añára fonná íbare fori no fari, no dó sini. Ehón online or mazé sáde íbare beca beci mehénnot gorí sáde añárar mastor ókkole fonná íbare forar. Toi beca beci mehénnot gorí ar kucíc gorí thiañ foicá sáde hóssa gorí sáde Rohingya koumor elóm íba Rohingya koumor muúntun aní di. Toi Allah taallar beca beci cúkuriya gora foribó. Toi Molana Cekul Hadis Mufti Hanif sáb Ragib damat barakatuhu, tañr beca beci cúkuriya hás gorí. Toi elóm ibá sáde azi gil gode ittún sáde ebbar lothai aníyaré añárar koumor muúntu diyé dé. Yíanolla hámica tañlla beca beci cúkuriya gora foribó. Yá baade zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó, onora beggúnore aros gorá zadde, Fottí koumottún fottí báca asé, endilla añára Rohingya koumottún ó Rohingya báca ibáre foran sa. Fottí zonor zoruri de nizor madori zubanor fonná ibáre fori ar zonore foraibólla. Nizor elóm sára zeddúr elóm hásil gora foré, eddúr gorí nofarí. Zeddúr buzá foré, eddúr buzí nofarí. Ótolla buli añí acá gorí de, zedún niki Rohingya báiyain ókkol asó, fottí báiyain de sáde nizor elóm ibáre tuwai loiba buli añí acá gorír. Kiyólla elóm, nizor elóm sára manúic honó mikká izzot nofa. Hámaka nizor elóm hoóde yían zoruri. Agottún nizor elóm fori baade oinno elóm fora foribó de. Agottún nizor elóm ibáre hásil gorí lowa foribó. Toi honó uggwá, honó ekkán decót giyó, héçe honó uggwá fulice tuáñra Rohingya buli hoór, tuáñrar elóm asé né? Toi Rohingyar mazé sáde tuáñr namman lekón goilé honíkka leki nofaribó, nofori de óite goilé. Cáyed manúic ibá boiyaré óla ók, dhigiri faiya óla ók. Toi íbattún córminda ói, híyantún hollaré hímmikka gorí diya foribó. Toi tui Rohingya buli hoór, Rohingyar mazé namman ódde leki nofaros. Tui hoçiyar hon óbengoi, híba dhigiri faiya óile dui bare, híyan ekkán dhoóñr beizzoti óibo. Ótolla buli añí acá gorí de fottí báiyain de izzot fafán. Toi ehón mobáilor mazé zeén niki kompiutar asé, kompiutaror mazé sáde ehón leki fare Rohingya zubanor elóm ibá. Asan ói giyói. Toi ehón zendilla mone hoó héndilla leki fori fare. Héndilla onorá yó sáde leki fori faro fán. Oinno koumor muúntun izzot fafán. Allah edde Allah Rosul sini faro fán. Elóm ibáre hásil goríba buli acá gorír. Añára elóm ibár mazé, Rohingya elóm ibár mazé, Allah edde Allah Rosulor hotá yó golai asé. Kiyólla buli hoilé, añára Rohingya zubanor elóm ibá 2800 huruf loi sáde gorá giyé. Iín Arobi loi maikká zuikká. E 2800 huruf iín zanilé, afor ifor asé de doicco iín zanilé, toi cúndor gorí sáde leki fori fare. Ótolla buli añí acá gorír, fura koumoré ekkán rikuwes gorí de, ki buli hoilé añára Rohingya elóm ibáre hom thaimor mazé hásil gorí fare de elóm ibá onorá hásil gorí loiba buli. Cúrur adá kelas ibá foillé mastor boni zagói. Toi oinno elóm 12 bosór, 15 bosór, hédun fori baade yó fel zagói. Kiyólla buli hoilé ibá nizor madori zubanor fonná noó de tolla. Ibár mazé maáni tula noforé, sirif ebarot leki edde fori zanilé maáni uçí zagói. Acá gorír fottí báiyain de, añárar murubbi ókkol, añárar dhoóñr dhoóñr akaber ókkol, añárar dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, sáinc wala ókkol, zedún niki añárar Rohingya bútore asé, onorá beggúne elóm ibáre hom thaimor mazé hásil óde elóm ibáre hásil gorí loiba buli acá gorír. Añí óilam de Mondu Doine Merulla Siddafara. Añár nam óilde Hafez Nur Bocor. Añár bafor nam óilde Kamal Hosen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bidiyore sóiyadde fúnoiya beggúnore cúkuriya, jazakumullah khair. Aiyédde bidiyore thaim mozin faibolla bel aikonor sabo, sabskraib goró, laik goró, cíyar goró, koment goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyán asé añárar woton cúnar Arkan hoiyóre, Arkanore suke raikkúm Rohingya fonna foriyóre, Arkanore suke raikkúm Rohingya fonna foriyóre.